saluta, Christus dia, qui celi pandis, Jesus Dio. bella premunt hostilia, darubor per auxilium, unitrino que Domino, sit sempiter na gloria, qui vitam sine termino, nobis done in patria. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Our Father in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine. All praise and all thanksgiving be every moment thine. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Ave Maria Purissima, sa pagtandaan ni Santa Cruz, kagurangan niya mang Diyos, agawan mo kami sa mga kaiwal, sa ngaran ni Ama, Aki, Espiritu Santo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. Ama niya mo na yang ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamoy ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Mo kami kan sa mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasamuya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat simo sagot paman. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kakurang nantang Diyos siya sa imo, pinaurog kakarahay sa mababae gabos, sa sinurog pakarahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, ina ni Diyos, kaming makasalan, ipamibi mo kaming unyan, sagkot sa paginagdan niya mo. Amen. Mahal na sakramento na sa langit gikan. O mao asin salamat simo sagkot paman. Pag-umaw na naman, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kay to pag-umaw, sa kayo no tinutupanggayong aldaw, sagkot pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno, daraha sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog na nga ipunggay kan sa imong pagkaherak. Anenot na maugmaho na misteryo ang pagbareta nin Anghel ki Maria. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo, mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang sa mo kakanon, sa oral daw, ito mo sa muya mo yan. Asin patawaron mo kami kan sa mong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sa kot sa pagnagdanya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurangnan tang Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simang mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan sagod sa paghihadan niya mo. Amen. Pagumaan na namaan, aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pag-umaw, sa kainot-inoti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa maun makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orog ng gayo ng aipukan sa imong pagkaherak. Ani kaduang misteryo, ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Aman niya mo na yaong kasalangit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon saral daw itaw mo sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin nari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara, Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara, Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Inaning Diyos, kaman makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara, Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, tinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umahon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Pag-umawo ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring kay itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kansamon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, o nanggayo nangayipukan sa imong pagkaherak. Ani kaduhang misteryo, ang pagsungko ni Maria sa sayang pinsan na si Santa Isabel. Amanya mo na yaong kasalangit, pabanalunan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, digdi sa daganin siring sa langit. Ang sa mong kakanon, saral daw, itaw mo sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan, siring na pinapatawad niya mo, ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghingagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurang ng tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kamen makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mababae gabos, sa sinurog pa karahay ang simong mahal na akin si Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ni pamibimo kami ngunyan, sagkod sa paghiadan niya mo. Amen. Pagumana namaan aki pati ng Espiritu Santo. Siring kang pagumaw sa kainuti-nuti panggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mon makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng infierno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, orong nanggayo ng ipukan sa imong paggaera. Ani kapat na misteryo ang pagdulot ni Maria kay Jesus sa templo. Ama niya mo na yaong kasalangit, pabanalonan ngaran mo. Magdatong ang kadian mo, mangyari ang bot mo, igdi sa daganin siring sa langit. Ang samong kakanon sa aral daw, itaw mo sa muya ngunyam, patawaron mo kami kan sa mong makasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asinhari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ning Diyos, kami ang makasala, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, pano kaning grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahay ang sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Tara Maria, panukan ng grasya, ang kagurangnan tan Diyos yaon sa imo. Pinaurog ka karahay sa mga babae gabos, sinurog pa karahayan sa imong mahal na aking sa Jesus. Pag-umaon, Santa Maria, Ina ng Diyos, kami ang makasalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagpod sa paghihagdan niya mo. Amen. Pag-umaw ng Diyos Ama, Diyos Aki, Diyos Espiritu Santo. Siring ka itong pag-umaw sa kainot-inuti panggayong aldaw, sagod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, ng gayo na nga ipukan sa imong pagkahera. Ani kalimang misteryo ang pagkawara ni Jesus asin pagkakwa sa iya sa templo. Ama niya mo na yaong ka sa langit, sambahon ang ngaran mo. Mapasamuya ang kahadaan mo, kuyugon ang buot mo, digdi sa daga, ninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami kan samon mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa muya. Asin hari kami pagdara sa sugot, kundi agawon mo kami sa marap. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asin urok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, asin urok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Tara Maria, pana kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos yaon sa imo. Pinaurok ka karahay sa mababae gabos, sinurok pa karahay ang simong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, kami makasala ni pamibi mo kami ngunyan sagkod sa paghadan niya mo. Amen.
Tara Maria, panaw kaning grasya, ang kagurang nantang Diyos, yaon sa imo, pinarok ka karahay sa mababae gabos, sa sinurok pa karahayan si imong mahal na akin sa Jesus. Santa Maria, inanin Diyos, kamen makasaalan, ipamibi mo kami ngunyan, sagkod sa paghadan niya mo. Amen. Pag umaw na namaan aki pati ng Espiritu Santo. Sering kang pagumaw sa kainot-inot ipanggayong aldaw, sagkod pa naman ngunyan, magkagurang man. Amen. O Jesus ko, patawara kami kan sa mong makasalan, ligtasan kami sa kalayo ng impyerno. Dara sa langit ang gabos na kalag sa purgatorio, urong nangaipong gayo kan sa imong pagkaherak. Tara Santa Maria, ang Reina, inanim pagkaherak, tara kabuhayan, asingkan, ikang pinanarigan niya mo. Ika ang inaarang niya mo na mga isinubol na akin ni Eva. Ika ang pinag-aagagan niya mo na mga pinagbabako, asin na nanangis digdi sa dagang pinanangisan. Kaya nga ni para surog niya mo, liling niya kami kan mga mata mong mahirakon. Asin pagkatapos kaning pagsubol sa muya, ipakita mo sa moan sa imong mahal na aking si Jesus. O mahirakon, o maunggayon, o mamiso na Birhen Maria. Ipamibi mo kami santay na ning Diyos. Tanganin pa pagkaniguon na magkamit ng mga panuga ni Kristo. O Diyos, an sa imong bugtong na aki, hulikan sa imong pagkanitaw, pagkagada na sim pagkabuhay liwag. Binalukat para sa mo ng balus na iyong buhay na daing kasagpuran. Nangangayo-ngayo kami na itugot mo na huli sa pagrurup niya mo kan mga misteryo ng kamahal-mahaling rosaryo. Nin mamurawayo na Birhen Maria, masunod lugod niya mo ang sindang mga katukduan, asin makamtan niya mo ang sindang kapanugaan. Huli man sa na Keso Kristong kagurangan niya mo. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Danay na ipamibi mo kami. Sa ngaran ni naman aki pati ng Espiritu Santo. Amen. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O sacrament most holy, O sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Matindupuan ka po sa pagpuan kang nobena ni Ina. Inang mapagampon, Birhen di Salvación, sa muyang harasan ang kaligtasan. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Inang mamumuton, Birhen di Salvación, buhay
swagon ni mga bikulnon. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ilaw ka sa langit, ilaw ka sa daga, ilawi ang buhay niya mong tagalbay. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maluhod po. Sa ngaran ka na maasin ka na aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Mga tugang, andamon nyato ang satong isip asin puso. Girumdumon nyato na kita nasa atubang ni Diyos. Magpakumbaba hulita para kasala. Bilog na pagsarig sa pamibi ni Maria Santissima, ina ni Diyos, asin kan sa tuyang kaligtasan sa Jesus. Hagadon ta ang kapatawaranin sa tong mga kasailan. Gabos po. O Diyos na samuyang Ama, kami sa imong linalang, kami sa imong tinubos hulikan dugo na pinabulos ni sa imong aki duman sa krus. Itinaumos sa muya ang inaanin sa imong aki, naman ni inaaman niya mo. Inaanin sa muyang kaligtasan, hulikan gabos niya mong pagkakasala sa imo, huli sa gabos niya mong paglapas kan sa imong mga tugon, huli sa gabos niya mong pagkukulang sa samuyang kapwa, huli sa day niya mo pagiling sa samong kapwa, bilang tugang na dapat kamutan asin tabangan. Kami nagsusulsol asin naguhulaw na magbagong buhay, maglalakaw sa dalanin sa imong mga tugon, Ama niya mo sa langit, amang maherakon, kahiraki kami asin patawada, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matindog po. Bitunin langit, Virgen Maria, sa nagsasakit, rangai ka, ang ating kalag, di malagalag, bilog na buhay sa pagsakay. Hinanyugaman, ani nagrangay, din sa mong puso, sagot paman. Hinanyugaman, ani nagrangay, din sa mong puso, sagot paman. Ikaw ang ilaw na maliwanag sa kadikluman ning kasalan. Simong ilawan sa muyang dalan, nganing makamtang kalangitan. Hinanyugaman ang inagrangay, din sa mong puso, sagot paman. Hinanyugaman ang inagrangay, din sa mong puso, sagot paman. Maluhod po. Pamibi sa nobena. Girumdumaw maugayo na Birhen Maria,
Nadaipa nadangog sagkod na pinagsabi-sabing binayaan mo, an si isay man na dumulok sa imong pag-ampon, nagarang kan sa imong ugay, as sinaghagad kan sa imong tabang. Sa pagsarig na ini minapaalaw kami sa imo, o birhenin mga berenes asin ina niya mo, sa imo kami minadulok, sa atubang mo kami minaluhod, pinagbabako kan gabat ni sa mong mga kasalan, hare pagsikwala na sa mong mga pagngayo-ngayo, at angani ulikan sa imong pagkamaugayon, hinanyuga asin pangatamana. Amen. Biren inang mapag-ampon, ika ang ingnanin sa mong paratubos, nagtabang ka sa pagtubos sa mo, kan tinubod mo ang bareta kan anghel, asin dinulot mo ang sa imong aki duman sa alitukto kan kalbaryo, para sa samuyang kaligtasan. Kami iwiyan ang lalaki na kinakabit kan tuo mong kamot, asin sa imong iniligtas sa mga pag-alaman asin kasakitan. Ilinigtas mo kami sa kuaripnaning kaiwal, na iyo ang demonyo na anpayo rinurunot kan sa imong bitis. O birhen inang mapag-ampon, ang dibutos mo ang surgon sa mga sakit agawon. Birhen di salbasyon, birhen inang mapag-ampon, pakusugaan sa mong pagtubod, pagtubod sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, asin sinugo ning Diyos na nagtios sa pagtubos sa muya, pasariyan sa mong paglaom sa imo asin ki Kristo na sa imong aki, hulikan sa mong kaluyahan, paglaom na sa tabang mumakamtan mi ang buhay na daing kasagkoran. Palaadan sa mong pagkamuot sa imo asin ki Kristo na sa imo aki asin sa muyang Diyos, pagkamuot sa imo asin sa mong kapwa. Kami gabos sa imong mga aki, lugod kami magkaminurot mutan asin magpatarabang tabang, siring sa tunay na magturugang. Magdanay lugod kami sa buhay nin pagtubod, paglaom asin pagkamuot. Ninuli ta siring kainian sa imong buhay, kanyaon kapadigdi sa daga. Buot niya mong makaarog sa imo sa buhay na banal, asin harani sa Diyos. Buhay nin pamibi, asin pakisumaro sa imo. Sa kaibahan mo makatabang kami sa kapwa na nagkakaipo. Mahiling mi asin mapaglingkudan si Kristo na sa imong aki, sa mga nagugutom asin napapaha, sa mga daing harong asin naghelang, sa mga dukha asin nagtitios, o birhen inang mapag-ampon, ang dibotos mong surugon sa mga sakit agawon. Mga kahagadan sa birhen di salbasyon, ang simbag po kan gabos, ang dibotos mong surugon sa mga sakit agawon. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Birhen inang mapag-ampon, mga aki mo agawon, ilaw mo ang linalaong sa sakit simo agawon. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Bilog na banwaan ng Diyos, ang mga Kristiyano gabos, magsarik sa mga mison, mabagsikon mon ngaran. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Ang Santo Papa sa Roma, ang obispo, mga padi, suruga asin sangkubikan sa imong pangataman. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Mga lideres ng banwaan, tabangin na hingwahon, karahayanin kagabsan, dalanin katanosan. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Tawinin katuninungan asin pagkaminuutan, ang gabos na katawuhan sa bilog na kinaban. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Sa gabos na naghelang ang sa imong ugay warasan, hawak ninda maumayan, kalag ninda malinigan. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Ang gabos na parauma na nasa pagagha, tabanging makaginhawa, kauswagan mapasainda. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Ang mga parasakay kunyaon sa kahandalan, umapod sa imong ngaran, kaligtasan makamtan. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Ang gabos na napapaha nin dahil sa katanosan, sa paglaong pasariga, sa pag-alaman agawa. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Kaming mga makasailan iligtas sa karatan, darahon sa kabanalan, sagkod sa kamurawayan. Ang dibotos mo surugon sa masakit agawon. Santa Maria, tabangi ang mga makahirak-herak,
surugaan mga maluya, rangahaan mga nagtatangis, pamibian ang banwaan, ampunaan kapadayan, dangugaan mga babaeng dibutos sa imo, asinan sa imong tabang mamatayan kan gabos na nag-aarang sa imo. Tuguti akong makapag-umaw sa imo, birin di salbasyon. Mamibi kita, kagurangnan, warasan sa imong mga surugoon, andanay nakarahayan sa hawak asin sa kalag, sa tabang ni Maria Birhen de Salvacion, ina ni Kristo, ina ni Diyos, makaligtas manlugod kami sa kasakitan ngunya na panahon, asin makamtan mi ang kaugmahan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Pagdusay, Birhen inang mapagampon, ina ni Diyos, pinangidam daing kasalan, katabang sa pagtubos kan kinaban. May 200 asin 50 tauna na ikauyas sa muya. Kami nagpapasalamat sa day mabilang na mga milagro para sa karahayan ni sa mong kalag na iwinaras mo sa mo. Poon ikaapodon asin arangon mi sa ngara na Birhen de Salvacion. Irinudusay mi sa imo ang bilog mi buhay. Sa diri mo kami, buot mi magdanay na sa diri mo sagod paman. Pano ka ning grasya asin kagayonan. Ika ang panalmingan ni sa mong mga pamilya. Haleas sa muyang banwaan ang mga maraot na gibon ni demonyo. Asin gibuhaan sa mong runa na paraiso ning kabanalan na Kristiyano. Sa irarom kon sa imong pagampon, bot ming magdanay sa samong mangharong. An pagkaminuotan nin mag-agom. An edukasyon Kristiyana kan mga aki. An espiritu ni pamibi asin an gibong herak sa kapwa. Kami gabos danay na dumulok sa imo, asin nangangako na halion mi ananuma na laban sa tugon ni Diyos, urog na sa laog nin matrimonyo Kristiyano. Surga asin ang punaan mga pamayukan simbahan, asin ang mga namamahala kan banwaan. Likayan sa kasalan asin karatan, ang gabos niya mong katuod asin mga pinagkakautangan nin buot, sangkubikan sa imong manto ang samong banwaan. Asin papagdanaya sa katanosan, asin katuninuan. Bendisyonian sa mong mga rugaring, ang samong kabuludan, asin kabasan. Ang samong mga tinanom na ginikanan ni samong kabuhayan. Sa bagsik nin sa imong tabang, pamibi asin pagsoro. Magdanay manlugod kami sa pagkamuot asin paglingkod sa imo. Para sa kamurawayan ni Nama, nakaiba nin aki asin ang Espiritu Santo, nabubuhay asin naghahari. Sarong Diyos sa panahon na din kasagkoran. Amen. Mga pag-umaw, pag-umawon ang Diyos, pag-umawon ang sa iyang mahal na ngaran, Pag-umawan sa iyang mahal na ngaran. pag-umawon sa Jesucristo, Diyos na totoo asin tawong totoo, Pagumawon si Yesu Kristo, Diyos na totoo, sintawang totoo. pag-umawon ang ngaran ni Jesus, Pagumawon ang ngalan ni Jesus. pag-umawon ang sa iyang kabanal-banaling puso, Pagumawon ang sa iyang kabanal-banaling puso. pag-umawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo, Pagumawon ang sa iyang kamahal-mahaling dugo. pag-umawon sa Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar, Pagumawon si Jesus sa Santisimo Sakramento sa altar. pag-umawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga, Pagumawon ang Espiritu Santo, banal na pararanga. pag-umawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima, Pagumawon ang mahal na ina ng Diyos, si Maria Santissima. pag-umawon ang banal asin malinigo na pangidam sa iya, Pagumawon ang banal asing malinigo na pangidam sa iya. pag-umawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit, Pagumawon ang mamurawayo na pagsakatan sa iya sa langit. pag-umawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina, Pagumawon ang ngaran ni Maria, Birhen asin ina. pag-umawon si San Jose sa iyang mabiniyo na esposo, Pagumawon si San Jose sa iyang mabiniyo na esposo. pag-umawon ng Diyos sa iyang mga angeles asin santos, Pagumawon ang Diyos sa iyang mga angeles asin santos. matindog po. Ang sa imong kagayonan, inumamingunyan, sa altar mo dinudulot, burak niya mong mahamot, sa dukhaan sa mong
rosas nin pagkamot. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Dain hangad mo itugot na kami magmaimot. Siring na kami may burak na sa imo dinulot. Sa kapwa mi manidulot, rosas nin pagkamot. O Maria, kami mo bendisyonan. O Maria, kami mo bendisyonan. Sa ngalan ni Ama, Sinanaki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Diyos, maray na aga po sa inyong lugabos, mga tugang. Ang misa po niya tuunyan para sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion. Siring man ang kapiyastahan ni San Pablo as in Pedro Apostoles. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Taan ka pa kumbabaan, nahiling sa iyang uripon. Puon ngunyan, paladan ako sa gabos na tawo. Ang puso ko nag-uumaw sa kagurangnan, naugman sa kuyang espiritu, sa sakong paratubos. Idulot niya to ang banal na misa para sa intensyon sa kapahingaluan kan kalag ni Gabina asin Siriaco. Sa ngaran ka nama asin kan aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Yesu Kristong kagurang lantaan pagkamuot kan Diyos asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo mapasaindo gabos. At sin sa imong espiritu. Mga tugang ako ontaan sa tong mga kasaalan tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kanama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasaalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninungan, sa mga tawong marahayan buot, inoomaw mi ika, rinurokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, hulikan dakula mong kamurawayan. Kagurangan na Diyos, hading langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Yesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Cordero kan Diyos, aki ka nama, ika na nagpapara kan mga kasalanan kan kinaban, kahiraki kami,
Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, ako aan sa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa tuo ka nama, kahiraki kami. Tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kalangkaw, Hesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, na sa solemnidad nin mga apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagtaonin ginagalangan asin banal na kaugmahan kaining aldaw, warasan sa imong simbahan na magsunod kan sa indang katukduan sa gabos, na huli sa inda nag-ako an simbahan kan kapinunan nin pag sa Dios. Huli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay as sinagahade kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw. Enot na babasahon. Pagbasa sa gibokan mga apostoles. Kan panahon man na iyan, pinasakita ni Hading Herodes ang nagkapirang mga kaayon sa simbahan. Ipinagadan niya si Santiago na tugang ni Juan. Kan mahiling niya na ikinaugma ini kan mga Hudiyo, ipinadakop man niya si Pedro. Nangyari ini kan piyesta nin tinapay na mayo nin Libadora. Pakadapkop ni Herodes ki Pedro, ipinabilanggo niya ini dangan pinabantayan sa 4 na grupo nin soldados na may 4 katawo sa lambang grupo. Plano ni Herodes na iatubang siya sa mga tao pagkatapos kan Paskwa. Kaya pinabantayan si Pedro sa bilangguan. Alagad ipinamibi siyang maigot sa Diyos kan mga kaayon kan simbahan. Kan baanggi bago inatubang si Pedro ni Herodes sa mga tao, turog siya sa tahaw nin 2 bantay. Nagagapos siya ni 2 kadena saka nababantayan pa ang pintuan kan bilangguan. Bigla sanang nagtungaan sarong anghel nin kagurangnan. Dangan nagliwanag sa laog kan bilangguan. Yinugyog kan anghel si Pedro sa abaga saka sinabihan, "Dali magbangon ka." Natangkas ang mga kadena sa mga kamot ni Pedro. Dangan sinabihan siya kan anghel, "Maghagkos ka saka magsandalyas." Ginibo ini ni Pedro. Dangan ang anghel nagsabi, "Mag-alikboy ka saka sumunod sako." Nagsunod sa iya si Pedro paluwas sa bilangguan. Alagad ay siya naguhona, natunay ang ginigibo kan anghel. Anhuna niya, sarong bisyon sa naan sa iyang nahiling. Nag-agi sinda sa enot na grupo nin mga bantay, asin sa 2 grupo. Dangan nag-agi sinda sa lansang na trangkahan, pasiring sa syudad. Nagsadiring magbukas ang trangkahan, para sa inda asin nagluwas sinda. Naglakaw sinda sa sarong tinampo, dangan binayaan tulos si Pedro kan anghel. Kan siya ngunyan, aram ka ng sinugo nin kagurangnan, an sa iyang anghel, tanganing iligtas ako kay Herodes, asin sa gabos na minamawot na mangyari kan mga Hudiyo. Tataramo nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsoryo ang simbagpo kan gabos, ililigtas kan anghel nin kagurangnan, ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ililigtas kan anghel nin kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ang sakong kalag mag-uugma sa kagurangnan, magdanguglugod asin mag-ugma ang mga nasasakitan. Ipagrukyaw niya to ang kagurangnan, sarabaytang ipagrukyaw ang sa iyan ngaran. Ililigtas kan anghel nin kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Namibi ako sa kagurangnan asin sinimbag niya ako. Ilinigtas niya ako sa gabos kong katakutan. Magiling sa iya asin maging maugma, tangang hindi masupog ang sa indang lalawgon. Ililigtas kan anghel nin kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya.
Minaapod ang dukha, asin sinisimbag nin kagurangnan. Iliniligtas niya sa gabos na kasakitan. Ang mga natatakot sa kagurangnan, binabantayan kan anghel niya, asin iliniligtas sinda sa pag-alaman. Ililigtas kan anghel nin kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Aramo nindo kung guraano karahay ang kagurangnan, paladan ang nagpapaili sa iya. Matakot kamo sa kagurangnan, kamugabos na banal, hulitaan mga natatakot sa iya, igwa kan gabos nindang kaipuhan. Ililigtas kan anghel nin kagurangnan ang gabos na may pagkatakot sa iya. Ikaduwang babasahon, pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Dapit sa sakuya, nagdatong na ang oras na ako iatang, nagabot na ang oras kan paghali ko sa kinaban. Nakilaban ako nin marahay, natapos ko na ang pagdalagan, as sinagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunyan nagahalat na sako ang korona nin katanosan, na itataos ako nin kagurangnan. An matanos na hukom, itatao ba ko sana sako, kundi sa gabos na dahil sa pagkamuot, nagahalat kan sa iyang pagdatong. Alaga dinamayan ako kan kagurangnan, saka tinaawanin kusog sa pagbalangibo kan marhay na bareta sa mga pagano. Kaya nakaligtas ako sa kagadanan. Ililigtas ako nin kagurangnan sa gabos na maraot, asin dadaraw niya ako sa iyang kamurawayan sa langit. Mapasaiya ang kamurawayon, sagkod lamang. Amen. Tataramonin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. Umawon ang Diyos, alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kisan Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagduman si Jesus sa distrito nin Cesarea Filipo, kung saan hinapot niya an sa iyang mga disipulo. Ano ang sabi kan mga tao, si isay daan aki nin tao. Nagsimbag sinda, an sabi kan iba si Juan Bautista. An iba nagsasabi na si Elias, an iba naman nagsasabi na si Jeremias o sa kan mga propeta. Hinapot sinda ni Jesus, para sa Indo si Isay ako. Nagsimbag si Simon Pedro, ika an Kristo an aki nin Dios na buhay. Paladan ka Simon aki ni Juan. Hulita ba kung tao ang nagpasabot sa imo kan katotoohan na ini kundi an sa kong ama sa langit. Ang sabi ni Jesus, kaya sinasabihan ta ka, ika si Pedro, saro kang gapo, asin sa ibabaw kan gapong ini, papatindugon ko an sa kong simbahan. Dawaan kapangyarihanin kagadanan dain anggad makakadaog diyan. Kaiyan, itatao ko sa imo an mga liyabe kan kahadeanin langit. An anuman na ipangalad mo sa daga, ipapangalad man sa langit. An anuman na itugot mo sa daga, itutugot man sa langit. Marhay na bareta kan kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Matukaw po. Sa liwat mga tugang Diyos marhay na aga sa Indo gabos. Ngunyan kita, kaiba ang bilog na simbahan, minaselebrar kan dakulang solemnidad ni San Pedro asin San Pablo.
Sindang dua binimidbid na mga mahalagang apostol kan kagurangnan, asin santos kan universal na simbahan. Siring na ang mga institusyon o kaya gobyerno, minaselebrar kan anibersaryo kan mga tawong naging importante sa pundasyon kan sa indang institusyon, kitaman bilang sarong simbahan, bilang pagtaong onra sa duwang naging importanteng harigi kan sa tuyang simbahan, minaselebrar ka ining aldaw na ini para sa saindang pag-omaw asin onra. Si San Pedro asin si San Pablo minimidbid na mga harigi kan simbahan. Huli kan sa indang importanteng katungdan sa pagmukna kan simbahan duman sa Roma, na iyo ang minimidbid na mayor na simbahan niyato bilang mga Kristiyano Katoliko. Mga tugang magayon na pag-isipon na maski na nga ni tinatawan niya to nindakulang onra ining duwang santos na ini. Magayon na balikan niya to asin midbidon na sinda siring man sa sato, mga ordinaryong tao. Dahil sinda naging mga santos, taigwa sindang espesyal na kapangyarihan, asin makukusog, bakong siring sa sato. Taan dakulang katotoohan mga tugang, sinda siring man sa satuya, na naghihinguwa na maging banal. Sinda may mga kaluyahan man asin kakundian. Igwaman sinda nin mga pagkukulang asin nagkakasala siring sa satuya. Aram niya to mga tugang na si Pedro, may paborobigla ang pag-isip na nagtataram na dai niya pinag-iisipan ang sa iyang tinataram. Gawi, minabigla na sana. Aram niya to na pirang beses niyang pinagnigaran ang sa tuyang kagurangnan. Makatulong beses. Maski na nga ni siya nagtaram na maski hanggang sa kagadanan, iibahan ta kakagurangnan. Si Pablo, bago siya naging San Pablo, siya mo na si Saulo, an para persigir kan enot na Kristiyanong komunidad ka itong panahon. Alagad sa pagkaherak kan mahal na Diyos, na konvertir. Siya na dating para persigir, naging puso na tagapagdepender kan pagtubod. An sa indang mga kakundian asin kaluyahan, an sa indang pagiging bakong maninigo, pinagkanigo kan kagurangnan. Sinda nahirakan. Sinda siring man sa sato. Nahirakan kan mahal na Diyos. Pinapagkanigo man sa tao kan sa tuyang bakong pagiging maninigo. Kung sinda inapod na maging apostoles kan kagurangnan, kita siring man mga tugang sa tao kan sa tuyang bakong pagiging maninigo.
inaapod man ni Jesus. Na magi niyang mga apostol asin disipulo, na magpadagos kan sa iyang misyon, digdi sa kinaban. Gabos kita, nahirakan kan Diyos, tinawan yanin kapangyarihan sa bagsik, kan bunyag na sa tuyang inako, na maging siring sa mga apostol na sa tuyang sineselebrar ngunyan, na maging mga tagapagbalangibog kan marahay na bareta. Lugod sa danay na intersesyon, kan sa tuyang mga santos na pinipinta kasingon yan. Padagos niya tong mautoban sa tong mga katungdan. Tabangan lugod kita, ni San Pedro asin San Pablo, na mabuhay na mga tunay na Kristiyano, sa tao kan sa tuyang mga kaluyahan, maging uwa na makalakaw sa dalanin kabanalan, asin utubon an sa tuyang misyon, na ibalangibog an sa iyang barhay na bareta. Matindog po kita, kasi nipahayag niya to an sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin day nahiling, asin sa sarong kagurangnan na sa Kristo, bugtong na aki ni Diyos, asin namunda gikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil nila sa ro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan, asin hanin laman huli kan Espiritu Santo kay Beren Maria, asin ni tawo, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susok sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Ang sa iyang kahadian, daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa aki, siya kaiba kan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paagi nin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwatin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagtao tanin kaumawan sa duwang dakulang harigi kan simbahan, ibugtakta sa saindang pagsurog ang gabos na katoliko, asin mga igwanin pagtubod o rugnaan sa tuyang mga pamayo, na danay na nagpapastor sa to sa pagpadagos kan misyon ni San Pedro asin San Pablo. Durungan kita na magpamibi, asinan sa tuyang simbag, sa tabang kan pamibi ni San Pedro asin San Pablo, hinanyuga kami kagurangnan. Sa tabang kan pamibi ni San Pedro asin San Pablo, Hinanyuga kami kagurangnan. Para sa simbahan katoliko, na tinugdas na Jesus na kagurangnan, sa gapo na iyo si San Pedro, na siya lugod danay na maimbot sa iyang Diyos no na kagtugdas, mamibi kita sa kagurangnan. Sa tabang kan pamibi ni San Pedro asin San Pablo, Para sa Santo Papa asin sa mga obispo, mga kasalihid kan mga apostoles,
Tanganing pasunodon sinda kan simbahan, daranin liputok na kahigusan, as naglalaan na pagkamuot ki Kristo, mamibi kita sa kagurangnan. Sa tabang kan pamigbi ni San Pedro asin Pablo, hinanyuga kami kagurangnan. Para sa mga bagong tugdason na komunidad kristyana, sa mga teritoryo kan misyon, na sindan lugod mamurak asin mamunga siring kan mga komunidad na itinugdas ni San Pedro asin San Pablo, mamibi kita sa kagurangnan. Sa tabang kan pamigbi ni San Pedro asin San Pablo, hinanyuga kami kagurangnan. Para sa mga komunidad kan sa tuyang diocese, asin mga parokya, napahalagan luhod nindaan pagkasararo asin komunyon sa Santo Papa, na magtalubo sinda sa pagkamuot sa iya, asin maimbod na manindugan para sa iya sa panahonin kahorasaan, mamibi kita sa kagurangnan. Sa tabang kan pamigbi ni San Pedro asin San Pablo, hinanyuga kami kagurangnan. Jesus na kagurangnan, ginibom mo si San Pedro asin San Pablo na mga maugmang para balangibog kan sa imong banal na ebanghelyo sa paagi kan sa indang pagtukdo asin kan sa indang pagkabuhay. Pakusugaan mga leader kan sa imong simbahan sa mga aldaw na ini, urog na si Francisco sa mong Santo Papa asin si Joel na sa mong obispo. Mamatean lugod niya ninda ang Diyos no natabang asin pagpasunod na namatean ni San Pedro asin San Pablo sagkod sa katapusan kan sa indang pagkabuhay. Huli ki Kristo, nasa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa pagdulot. Inumaw ka kagurangnan, Diyos ningabos na linalang, ulita sa imo, pagkamatinao, nag-ako kami ni tinapay, na itinudulot mi sa imo, bunga kandaga, asin kan gibo kan mga kamot, nin mga tawo, ini magiging para sa mo. Tinapay nin buhay, pag-umawon ng Diyos sa man. Magpamibi kamo mga tugang tanganin ng sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon malugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyan ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan ang pamibi kan mga apostoles magantabay sa sakripisyo na sa mong dinudulot sa imong ngaran, tanganing pabanalon asin magibos sa mong madludok sa imo sa pagselebrar kan sakripisyo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, itaas an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhana daing kasagkoran. Taan mga apostoles na si San Pedro asin San Pablo, nagpapaugma sa mo hulikan sa imong kaisipan. Si Pedro ang nanginotan sa pagpahayag kan pagtubod. Si Pablo ang matibay na parapaliwanag na inimasabotan. Si Pedro ang nagtugdas kan enot na simbahan sa mga natada sa Israel. Si Pablo ang maestro asin paratukdo kan mga nasyon na aapudon pa. Kaya sa manlain-lain na paagi sarong pamilya ni Kristo ang tinipon ninda, sabay na ginagalangan kan kinaaban
naghiras sa sarong korona. Kaya kaibakan gabos na santos asin angeles, sarabay kaming nag-oomaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan. Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, usana sa kaitaasan. Paladan an minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, usana sa kaitaasan. Malo. Kagurangnan ni kanang gadaan banal, burabod nin gabos, nakabanalan kaya ining mga atang, namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, inipagibuhon indo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Ang paggagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay maliwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay diwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos-bos siya sa pagkamaot, kaibakan sa mong Santo Papa si Francisco, asin kan sa mong obispo si Joel, asin kan gabos da klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria, Berhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiraskan buhay dadaing kasagkoran, magomaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon ka sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, ito mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin haray kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak. Magindanay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong,
kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayan asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan ka na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninongan ni winawalat ko sa indo, an sa kung katuninongan itinatao ko sa indo. Hari paghilingaan sa mong mga kasaalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabuotan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tanda ning katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos, Na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban, tawi kami nin katuninungan. Maluhod po. Uyan kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinaaban, palada ng mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo anay kamagdagos sa sakuyang harong, alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, maumayan. Jesus nakagurangnan, kami sa imong namumutan. Ikan kusog, ikan buhay, bilog nga hawak na sinkalag. Jesus nakagurangnan, sa krus buhay mo idinusay. Ang simong hawak, ang simong dugo, buhay na daing kasagkaran. Ikaw tinapay na banal, binaat para sa mga gabos. Ikaw narak na banal, itinaos sa mga gabos, inumunin buhay. Ikang tinapay na banal, binaat para sa mga gabos. Ikang narak na banal, itinaos sa mga gabos, inumunin buhay. Matindupon nga, boss.
Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa mong mga binabago kaining sakramento na mabuhay ng God sa simbahan. Tanganing kaming nagdadanay sa pagbaakan tinapay asin sa katukdoan kan mga apostoles maging sarong puso asin sarong kalag na pinapusog sa imong pagkamuot. Uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve, ad declamamus exulis viligemie, ad Jesus viramus, gementes et lentes, in ac lacrimarum vale, ergo advocata nostra, ilus tuus, misericordiae oculos, ad nos converte, et Jesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, o clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. ora pro nobis Sancta Dei Genitrix, Ut digni amor promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterni Deus, qui gloriosi Virginis Matris Maria Corpus et Animam, ut dignum Pilitui habitaculum ipici meretur, Spiritu Sancto cooperante preparasti, Daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Han kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang asindanay na intersesyon kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, asin ni San Pedro, asin San Pablo. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kita sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners,